Imwain ae ti na waaki, ao ti a kamaurira moa n te ingabong aei, kam na bane ni mauri. Iai ae kona ni ketina ara atun reirei man te tamnei aio? Ara atun reirei n te bong aio bon iaon naba te kaetieti, ma ti na karaoa n te tai aio te mwakuri ni kataneiai iaon te bibiri kaue. Ao imwain ae ti na rin nako raoi kanoan ara angareirei n te tai aio, ao ti na ti tarai moa ara toko aikai. Te moan, katebenakoi baika kainnanoaki ibukin karaoan te bibiri kaue. Te kauoua, karinan aron karaoan te bibiri kaue. Ao te katenua, mwakuria te kaetieti iaon te bibiri kaue. Kam na tauraoi ni matakuakina teuana te birim ae e irekereke ma aron karaoakin te ma ke bibirakin te kaue. Ao ngkana kam tia n tamnei, ao kam na kona ni karaoa te mwakuri ni kataneiai n ami kurubu aika kakaokoro. Te bibiri kaue. Bwaai aika kainnanoaki: te kaue, te bwai ni kaina ibukin am bwai ni bibiri, ao te biti ke te tati are ko na kabongana ibukin korean am bwai ni bibiri. Ngaia, n te tai aio, ao ti na tauraoi ni karaoa teuana te rabakau ni Kiribati ae te bibiri kaue. Bwaai aika kainnanoaki aikai: te kaue, te bwai ni kaina ibukin te bibiri, ao te biti ngkana ko bon kainnanoia ibukin katauraoan am bwai ni bibiri. Te moan, ko katauraoa moa am bwai ni bibiri. Ko katauraoa am bwai ni bibiri n kangai. Tenua. E na reke iai tenua, teuana, uoua, ao tenua. Ngkana ko kabaea ma tabon aei, ko kabaea ni kamaraua. Ao ko karinna i tabon raoi. Ao ngkanne ko a bibiri n kangam n aekakin bibiran teina. Kangai. Ngkana kaue aikai. Kangai. Tera moa are ko na manga bibiri, ko na manga wanaia, n aekakin ae wanaia uoua ke tao tenua, ko na kangai. Ko katuka ikai. Ko biria. Ko manga kanakoa arei ni kangai, ko manga katuka naba te kaue i aona. Ko katuka. Ao ko manga biria ni kangai. Ko kanakoa arei, ko manga katuka naba te kaue. Ko manga biria naba ni kangai. Ko taonna. Ko manga katuka naba te kaue. Ko manga anaa ngkanne aei. E nako arei, ko nang katoka naba teuana. Ko biria ni kangai. Ao ko kangai. Ao ko nang katoka riki. E bon aroarona naba ngkanne. Ko nang katoka naba. Ko anaa aei ni kangai. Ao aei, ko nang kangai ni kaina. Ao e a tia, ko nang katoka ngkanne te kauoua. Ko nang nora ngkanne aei. Ko kaina aei ni kangai. Ao aei ni kangai, ko kaina. Ao e a tia, ko nang katoka naba teuana. N aekakina naba arei, e moa nako. Tai mare teuana ko anaa te kauoua ikai. Ko katoka i aon aei. Ao aei ko katikia n taua, ko taua iai aei ni kangai. Ao ko bira aei. Ao ko manga taonna n arei. Ao ko manga katoka anne te kauoua, ti a manga nora ngkanne aei. Ko taonna. Ao ko taonna n arei. Ao e tia, ko katoka te kauoua. Ko bon biria ni kakabwaia. E a bwabwaki raoi. Ao ko kabaea anne. Ko kabaea. Ko kabaea, ao ko koreia anne. Ngkanne, e a riki naba, ngkanne. Ko kabaea anne ni kangai. E a riki naba te bau ma are ngkanne ngkana e a bwabwaki riki. Ngkanne, taraia. Ngkanne bwaai aika atun te boto n iango aikai. Te bibiri kaue. Ao bwaai aika tangirai. Te kaue. Ao te kaina ibukin am bwai ni bibiri. Ao te biti ngkana ko kainnanoia ibukin korean am bwai ni bibiri. Ao ngkanne karaoakina. Are e a tia ni karaoia ngaia e a tia rabwatana aei. Ngkanne aio ko kona ni kabonakoa. E reke naba iai am mwane. Ebwara. Ti ngaia anne. Ao e rabwa.